Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 22, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah minung pathum ralhrang in an kai. Kale peng ah ralhrang in mipi neihmi fang an ru. A hlankhan in vote petu tlawngta 30,000 kiangkap an um. Phekhung peng do awknak ah ralhrang thi an tam. Suikuku ah ramdangmi 1,000 tlun an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah minung pathum ralhrang in an kai. Minung nunnak ruat in bawmnak lam ih hnaṭuan Humanitarian Secretary Cung Ngai cun beunak hawl in raltlan pawl dinhmun zoh tikah hmunram no ralhrang pawl cun Sakai ramṭhen thlanglam hmunram pawl an luhcilh ruangah ralhrang hmunram noknak ih um mipi pawl cu Chin ramkulh lamah beunak hawl in ral an tlan. Kale peng ihsin ral hong tlantu le Falam peng sung ih raltlantu pawl van kom tikah raltlan mipum an tam zet. Thuhnainak latu ralhrang pawl cu Chin ramkulh Falam peng hmun tinkim rori hmunram an nor ruangah cuih hmunram um mipi pawl cu anmai khua le ram ah um ngam nawn lo in beunak hawl in ral an tlan thluh. A phunphun in ral an tlan. Hrekkhat cu lo thlami tlantu an um vekin hrekkhat khua cu a himnak khuate le hrekkhat cu hramlak ah ral an tlan. Beunak hawl in raltlan an zaten kom tikah mipum 20,000 tlun an si. Cuih raltlan pawl cun ei in le tuamhlawm awknak sivai lamah poihruak rori in bawmnak an ṭul. Mai nunnak ruat in raltlantu sungah dam lo, naupai, kum upa le kum kim hrih lo nauhak minung 40 tlun an um. Boruak nih khua ih a rak kentelmi ruangah dam lotu khal an um. Tufang ah ralhrang pawl cu Chin ramkulh Falam khuapi kiang ih khuate pawl ah an um ih mawhnak nei lo tualsung mipi minung pathum pawl khal lamzin hmuhtu dingah an kai tiah kan thei. Ralhrang pawl cun Uibula khuapi sung ih tualsung mipi neihmi mawṭaw pakhat khal dan buaktaknak thawn tihrim rori in an urkang sak tiah minung nunnak ruat in bawmnak lam ih hnaṭuan Humanitarian Secretary Cung Ngai cun a sim. Tufang ah Kale lam ihsin hmunram no ralhrang pawl ruangah Kale peng sung ih mipi hrekkhat pawl khal Chin ramkulh lam panin ral an tlan. Chin ramkulh Falam peng le Kale lam ihsin ral hong tlantu pawl van kom tikah raltlan mipum 20,000 tlun an si. Raltlan hrekkhat sungah ei in nei nawn lo khal an um. Cu pawl cun raltlanpi pawl hnenah rawl an dil. Hrekkhat cu ei in ding tam an neih nawn lo ruangah vainim le cencerh khal in rawl an ei. Cuih beunak hawl in raltlantu pawl cun ei in, tuamhlawm awknak sivai, inn tlung khuh, thlatang a si vekin hnipuan hlum, zansim puan hlum pawl khal an ṭul zet. Ralhrang pawl cun lamzin hmuhtu dingah tualsung mipi minung pathum an kai. Hmunram no ralhrang pawl cu Falam peng Lianri khua kiangah ṭamhmun an khuar. Ralhrang pawl cun duhtawk in tualsung mipi an kaih tlunah do awknak sung ih sunzatlaknak an ton ruangah nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh Falam peng sungah kilhimnak vekin hmin langter lomi khua pakhat khal ralhrang pawl in tihrim rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Tufang ah hmunram no ralhrang pawl cu Falam khuapi thawn peng 10 tluk hlatnak ah an thleng zo. Falam khuapi sung luhcilhtu ralhrang pawl cu Chin Brotherhood sungtel CNDF le CNA tel in ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa tak in an rak do. Chin ramkulh sungah 2021 kum February thla ihsin 2025 kum May thla ni 30 tiang ralhrang pawl in hramhram ih thuneihnak an lak kum 4 luan sungah ralhrang dokalh ih cangvaihnak tuahtu le duhphornak tuahtu minung 10 pawl thah an tong. Tumhrim nei in raldonak vanzam thawn bom thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 382 an thi. Ralphaw ih an kaih hnu zohmawi lo zet ih an thahmi minung 11, tuamhlawm awknak sivai daih awk lo ruangih nunnak liamtu minung 24, kaihkhihmi tel in an pawngsual hnu an thahmi minung 63, a san zianghman um loin an thahmi minung 202. Do awknak sungah ram le miphun hrangih nunnak liamtu paralṭha minung 361, biaknak lam hruaitu minung 17 le palpuah bom pal ngah ruangih nunnak liamtu minung 83, zate kom in ralhrang pawl ruangah minung 1,099 an thi tiah Chin Milai Covo Pawlkom ICA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Kale peng ah ralhrang in mipi neihmi fang an ru. Sakai ramṭhen Kale peng ah ralhrang ralkap pawl in lo hnaṭuantu pawl ih an cinmi leikuang eka 1,000 tlun ta fang an at hnuah khuapi ih ummi ralkap umhmun khuarnak sakhan pawl ah mawṭaw thawn an firmi fang pawl an phur tiah hmunram sung thuthang hrampi pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl cu November thla zarh khatnak ihsin Kale thlanglam Ṭhuma, Ṭhochen khua pawl le Saklam ih ummi Kan U, Kanta, Khungta, Yazacu khua kiang ih lo hnaṭuantu pawl cinmi leikuang eka 1000 tlun ta fang at in an fir thu khuami pawl in an rel. November ni 21 sun ahcun Kale, Kankaw zing kiang ih lo hnaṭuantu pawl cinmi fang pawl cu ralhrang ralkap pawl in an at tiah Kalaymyo Pinma tapik sungtel Ku Luai Luai in a sim. Tuini ahcun Ṭhuma le Ṭhociang karlak ih khua pawl ta fang cu fang atnak cet pathum thawn an ra at. Hiti fang at ih an phurhnak hi ni hnih lai a rei zo. Lo neitu pawl zohman an um lo. Ralhrang pawl ṭih ruangah ral an tlan thluh. Biusawṭhi pawl khal an tel tiin a sim. Hiti fang an ah lai ah hin ralhrang ralkap pawl le Biusawṭhi ralthuam kai pawl in kilhimnak an laksak ding kan thei. Cule an lo kiang sung ih vak thawi reromi hmunram um mipi pawl ih inn zuat sumhnam pawl khal an that ih an ei tiin a rel. Cuvek in Kale peng saklam khalah ralhrang ralkap pawl in Kan U, Kanta, Khungta, Yazacu khua kiang ih lo hnaṭuantu pawl cinmi leikuang eka tam zet sung ta fang cu a neitu pawl an um lo lai ah an at ih mawṭaw pali in an phurh thu Kale peng saklam Kan U khua ummi lo hnaṭuantu pakhat in a sim. Anih cun eka ziangzat a tel ti cu ka thei felfai lo. Kan U khua kiang leikuang sung ta pawl an at. Cuih tlunah Khungta khua kiang fang pawl khal an at. Yazacu khua kiang ih fang pawl khal an tel. Himi hmunram pawl cu ralhmai an nor ih an control theisanak hmunram pawl an si. Ralhrang ralhmai nor pawl an luh lai ah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl ih an suahsannak area pawl ih an cinmi fang pawl cu a hleice in an at. Ralhrang ei ding hrang an khawikhawmmi a si men thei tiah Kalaymyo um khuami pakhat in a sim. A hlan ahcun an umnak ihsin suak in thlakhat voikhat khuapi sung market ah an ra lei ṭheu. Ralhrang kilhimsaknak hmang in mawṭaw pathum pali thawn an ra. Ngapih le ngachiak pawl an lei. Kale khuapi cu a liamcia thla in internet line pawl an phit thluh. Wanṭhan pawl in ei in a romi kan ngah lo tiin an sim. Nuhsi bubu khat le pecuai khat an lei. Cumi cu kan lei nawn lo ding tiin an sim. Ei in an khawl si ko ding tiah a rel. Kale peng sungah hin thuneihnak an lak kum 4 luan sungah ralhrang pawl in tualsung mipi inn urkang ih an siatsuahmi hi khuakom 30 tlun an si ih mipi minung 70,000 tlun pawl in ral an tlan ruangah leikuang ih fang an cinmi hi eka 50% hrawng lawng kan cing thei tiah hmunram um lo hnaṭuantu pawl in an sim. Phekhung peng doawknak ah ralhrang thi an tam. Sianram thlanglam Phekhung peng doawknak sungah ralhrang kawngsil kuthnuai Pa-U Pitu Sit, PNO PNA ralkap ih ralbawi pawl telin mithi an tam zet tiah hmunram sung thuthang hrampi le palik hrekkhat in an sim. Phekhung peng nitlak dunglam ih Bawiyan le Ṭawngsalung khua lamah November thla ni 1 ihsin tuihsun ni tiang doawknak a suak tiin an sim. Kawng ih uksu sungin Bawiyan le Ṭawngsalung hi hmun hnih pawl ah hin nitin doawknak a suak tiah doawknak sung ih tel vetu palik pakhat in a sim. Hi doawknak sungah PNO lam in ralbawi pathum telin ralkap minung 10 lai an thi tiin khal Sianram ralhmai thuthang hrampi pawl in an sim. Ralphaw vekin kan feh a ṭul. Dungsip ih kirmi pawl cu ralhrang pawl ih dunglam meithal cerak ah an cang. Raldonak ih a fehtu hrekkhat cu training kai lomi khuasung um mipi pawl an si. Sanka hmunram ih khua pawl le Inle thlanglam in Ṭhikhu, Ngiaupin le Nampung khuami pawl an tel tiah PNO ralkap a thimi pawl thawn pehpar in a sim fiang. Cuih tlunah Bawiyan khua kiangkap doawknak cu November ni 1 ihsin ni 15 sungah PNO lam cun ralbawi pawl an thi tiin a rel. Phekung peng Bawiyan khua luhcilh in tualsung mipi inn urkangtu PNO Sitṭawng ralbawi Khun Su Aung cu sniper ih a kang at ruangah a thi. Ralbawi a thimi hi minung pathum an si. Buhmung phe thawn a dang pakhat cu November ni 15 sun ih doawknak ah an thi. PNO ralbawi le ralkap a thimi caan serh cu PNO lam in a thupten an tuahter ih mithar kholkhawmnak pawl khal pehzom in an tuah tiin a rel bet. October thla zarh hnihnak in an thok ih ralhrang kawngsil ralkap le Pa-U Pitu Sit in thazaang 500 hrawng an hmang ih Palawng ihsin Phekung peng lamah ralhmai an ra normi a si. Ziangahtile hrilawknak le Karenni luhnak a si ruangah tiah Sian ramkulh thlangram ralhrang kawngsil ih an luhcilhmi thu thawn pehpar in a sim. Dothlengnak tuahtu thazaang pawl ih control mi Palawng le Phekung peng ramri ih Ṭawngmetin, Hmiosalung le Bawiyan khua pawl ah October thla thawk in ralhrang kawngsil ralkap le PNO pawl in ralhmai an nor ih khuasung um mipi inn an urkangmi video hrekkhat khal a suak. Karenni ramkulh sung ih operation dinhmun zoh in Loikaw, Dimosu, Pharusu, Bawlakhe le Sian, Karenni ramri Phekung peng pawl ah Ralhrang Kawngsil cun front panga ong in operation an fehpi laifang a si, tiah Karen National Defense Force in thu an than. Suikuku ah ramdangmi 1000 tlun an kai. Thailand le Myanmar ramri Myawaddy peng Suikuku ih ummi online tangka bumnak, chiaphian hnaṭuannak pawl cu luhcil in thianfainak ni thum sung kan tuahmi ah ramdangmi minung 1000 tlun kan kai ngah thei, tiah ralhrang ralkap pawl in thu an suah. Ralhrang kawngsil pawl thawn hnaṭuan tlangtu Karen ramri kiltu BGF pawl kom aw in November ni 18 sun in thawk Suikuku area sung luhcil in thianfainak kan tuahmi ah ramdangmi minung 1016, online tangka bumnak hnaṭuannak ih an hmanmi computer 2654, mobile phone 21750 le hnaṭuannak ih hmanmi thilri tam zet kan laksak ngah, tiin an sim. An kaih ih an khummi sungah China rammi le Indonesia rammi pawl an tam bik ih India, Pakistan, Nepal, Thailand, Kenya, Uganda, Vietnam, Ethiopia, Philippines, Nigeria le Africa ṭai ih um ram fate hrekkhat ih ramdangmi pawl khal an tel, tiah ralhrang pawl ih an thusuahmi vekin kan thei. Hi ramdangmi pawl cu Suikuku Miai khua, Lungṭhing Wan ih ummi building ah an khum hai ih nemhnget theimi ramdangmi minung 600 leng cu anmah le an ram cio ah kuat tlung sal dingin kan tawlrel rero lai, tiin ralhrang kawngsil pawl cun an sim. America ram tel in ram tin in dik lo zet ih hnaṭuannak pawl tawlrel ding ih an thinlung an pek lai ah thuneihnak latu ralhrang kawngsil cun Myawaddy KK Park le Suikuku area ih chiaphian hnaṭuannak pawl cu luhcil in thianfainak pawl an tuahmi a si ih, cuti an cangvaihnak ah KK Park ih online tangka bumnak hnaṭuannak ih an hmanmi building 635 sungah 182 an siatsak ih, a tanglaimi 453 khal pehzom in kan siatsuah thluh ding, tiin thu an suah. Dik lo zet ih hnaṭuannak pawl thawn pehpar aw in ram tinkim ih bikhiah nei in phihkhamsaknak le forhfialnak a tongmi BGF hruaitu pawl ih an controlnak hmunram ih a ummi chiaphian hnaṭuannak pawl a hram in phong thluh ko kan thianfai thluh ding, tiin an sim ruangah chiaphian hnaṭuantu minung thawng tlun cu beunak hawl in an tlan hai. National Unity Government, NUG, ih a simmi cu chiaphian online tangka firnak a suahtertu bik thuneihnak latu ralhrang pawl cu Karen ramkulh sung hmun dang pahnih an thawn, tiin an sim. Karen National Union, KNU, khal in chiaphian hnaṭuannak pawl cu ram tin dinhmun in Myanmar ralhrang kawngsil thawn kom aw ih an siatsuahmi hi buainak a hramthawhnak phisin thei loin an zualter sin, tiah thu an suah ve. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.